Thokoza, Gogo Borofi, Intsutsu yakwaNdaba, Cape Town. Yabo, uma unomndawo, thwasa umndawo, unegono lakho lomndawo, ugodusiwe, wagoduswa, wanikwa igone lakho lomndawo. Elaa gone lomndawo, masugodusiwe umndawo wakho, esithi galela amanzi egoneni lakho, ugalela amanzi. Masithi izinto ethile egoneni lakho, yenza loo nto leyo uzube umndawo wakho edefende imimoya, uzube edefende imimoya umndawo wakho ezayo. Masithi umndawo wakho yithi, funeka wenze ngolo hlobo lewo ukuba umndawo wakho ephilile, ehlakaniphile umndawo. Masithi umndawo wakho yenza kanje, ungavi ngomnye umntu akunike into athi uzugalela egoneni lakho, ungazuyenze le nto leyo. Athi omnye umntu qhumisa impepho entombini yakho, athi uphuphile entombini yakho uqhumisa impepho, ungazuyenze loo nto leyo. Mamela ithongo lakho. Akho mntu unokuxelela ngentomba yakho bayenza kanjani, aphuphe into esentombini yakho, ayikho loo nto leyo. Intomba yakho, intomba yakho iyoba ngabantu bakokwenu bayokuphuphisayo, beyakuxelela uba yithi entombini wakho okanye yithi kumrhawulo wakho. Ungaxelelwa ngumntu umrhawulo wakho, uyinyangi, ugodusiwe, ubekwe enkundleni. Umntu akuxelela uba yithi emrhawulweni umrhawulo wakho, kodwa uzixelela uba uligqirha elipheleleyo. Suyenza loo nto leyo. Umntu ngokuxelela ngentetho yakhe uyayidala laa nto leyo. Fumanise iinto zakho azihambi kakuhle, kanti wena waxelelwa ngumntu wathi yithi emrhawulweni wakho kanye entombeni yakho. Suyenza uxelelwe ngumntu akunike into athi uzuyibeke entombeni yakho, nawe uyithathe uyibeke entombeni yakho, kanti uzokucinezela ngobunyangi bakho. Ayenziwa loo nto leyo. Uxelelwe ngentomba yakho ngomrhawulo wakho bayenza kanjani ngenye inyangi, uyabulala ubunyangi bakho, uthi uvaliwe kanti wena uzivale ngokwakho. Uthatha into ongayaziyo uba yakhiwe kanjani, uyifake emrhawulweni wakho. Abanye ke babona uthatha ibaso, isiqhumiso kwenye inyanga, aqhumise intombi, akasazi uba senziwe kanjani. Funeka umntu akufundise, uyazi into yintoni eqhumisayo, uyazela ukuba itsalela entombeni yakhe, itsalela emrhawulweni wakhe. Sukumamela izinto. Ndiya-understanda ke abantu abathanda umamela kakhulu ngabantu abaqhathiweyo bengasenathemba. Ngabo abantu abathanda umamela izinto, bangamameli abantu abakumakwabo. Abantu abanika umva wesandla ngabo bathanda umamela izinto zabantu, banika umva wesandla, baqhathwa. Ngabathanda umamela, bamathongo wabo akasathethi, akasathethi, abantu mabaphile.